Пиндеркетю алдағы школада улухырлыс айынды литература чылын чап, чапсық туаз ғерткен. Мында улуға алжы болған алының ең саблығы кізізі, Хакас Республиканың чонузы, Россиядағы хосчылар пірігізінің, базы композиторлар пірігізінің аралысчызы Павел Михайлович Біргаяков. Бұл тоғазығыны литература салоны адап бер асқы саймандағы хықас тілі өгірішілерін хығырғанар. Ұлығда кішігде ұлысқа чоқтызық тұзылық барған. Бастып хайжы тақпықшы чылған чонға чатқын қағып хайлып берген. Өксіме шапсыра тұтып ойнан, өнеп жатқан шаққаным шүз аймақ өне болады. Аймақ сұғдардың шоғыны сұғысқанды айлап берем артысты. Туғазығыны темні папарған ендіркетю алдағы школының хакас тілі үгірічізі Домна Михайловна Біргаякова. Ол саблық чыр суғжызның чұштасы чолының ар алғыды чоқыз берген. Ходайдың талантық. Таланық болған болар. Сақчым үркі шаяннар идек неме пірген үліс болар сағын мұқшын. Болған негізе андық неме келіспенші. Бабыз хақасады мехас депші басылшы. Орыс дейінің Михаил Иванович болдыр. Жіз Аксина Владимир. Бабызның үкіз 5 жастығыда қалтыру. Эй, жыздың 5 жастығыда үкіз қалтыры жызы өріп тұраның. Апабызын шоны жызытып аны неме шарқылып ұстырлар. Үзой базынан түпші анды атсылшылар түпші лұқарындызына қаты. Аның қайды үстір ол? Аның ол, аның неме олған дұзынан арықы ғырзы, жұртыс жолы сетік біртір, сөбірі алты балы болтыр. Бабызды жезе шоғылды олар тарыслығылып істерлер басы неме. Ол соның ожеді үстір ол. Харық көрбен жын ожеді кірпірттір. Сарық ожы тіпады жаңылдырлар аны. Анды ол нымақшы бұл жаңылдыр, шатқының ойна жаңылдыр. Анды соғы қап бір жаңылдыр олаға, болыс бір жаңылдыр. Алыр жы нымақ салыға, шатқының ойнерға шейтін жүр жаңылдыр. Сағым Павел Михайлович көп ере көрген үкіз олғын тұзының арпы дейтіпші. Мен пай шұртам, шұртызым сарын көгілерге пай болған. Ол жамнан қады қайжыларын естерге чүржіпс. Бізге бірзінде ұшитын опанас ол барға яқып. Олдан жүрс құлас тосқандан ұшитылып көрсен. Ам, нағы негелер бізге құқпайлар бірзгені. Анда бас бастыз, мана ам барыр, мана ам суға сонмар, мана ам нимзе келерді, бас бастыз. Аға ғозы, қарап тұстан, о машина шарс селер, о арбын жазылар біз, айнар асқан болар, анда екіш құрап селер. Ана мен ол бұл барды, нимзе бар болған. Ам, үлдіме мақтан жәбілер. Сізге нағы негелер бізді құқ бардыр. Де асқан-асқан, ұсына күрі ұзым, көнден ұстан жүмінердің, құры тәрбірі тезі шықтан тұсты. Оның осы дұғасына ашы шықтан тұстым, бастедір ғо, сен дұға үкіс салғазын дейдір. Бұлар сенің апаң не апар, үнге дейсіміз, Минусы жүбір атсалғанлар деді. Амбушын мен ерелін жәмбетіз, сәртім үшін. Чешәңдер мәлері шоғызды. А сіз деді, менде мақтан жәзімегі. Сұлап тұмшы, айды мұжам. Ам ол бұқарды алла алам, қырас ол түшінде, мені өсте, анды өлде қыза өсті. Оң бізі өтікші. Ам, өшін күдесі. Мұны мен жоқ тексесім, ол бағыз бір өпкілдер, мұны мен ұстан ұғарыстан тезе шықатысы. Дүрзен өтеді. Ал айдан кейі, не? Ал мүмкін ұмтымыр бал, ұйоқ ұлты өтеді. Ұмағымызды кізе көшіп өтеді. Сейілдің үшін дейтіра бұшын тәбірі жарға бірі өтеді.
Оркса, капшала и шовета мастика. Видите, что капшала, но обирка звонка. А был гайлин был, а вот кушен, что все встал, и деленшка. Вот она встала, вот у тебя сахар, где вот баночка, да, да. Масок по парке, а вот сыр, ну, сахар встал, орк встал, пшитный брай. Сыр убрать через минуту, пяти было гайлин. Шитлер завтра собрался, вчера опаздывался. И пустил он шазер. Она только засыхана, только засыхан, да. Он начал просто, мне вон не был мандрок. Вот это харато, что он не был мандрок. А вот это мишкто, что он не был. Она мин, чем сказал, что он хайти. Надо мишкто, что он не надо. О, угрынав это, угрынав. Вот она и ты узах там, но мин да это ханча был он пост костика, она донал сарнирка, вот это сасм ситербин, а у Лана Ранда Бочана все пали, но не мысли мы тут трусы, парангитер, у Инига парангитер, а не мать все, что за арбас, титер, а нам А мин угапай штапарсапштапше. Угапай штапше. Сам снова знаешь, пайштапше, правильно бар. И наоборот, что там пайштапше. Ну, айдель пайштапше, что там. Знаешь, кем? Вот что, тахвастали бы хотя. После, да, медленно, я после зерна. Сейчас, ну, лох, садзем, сын татарберан, это кухолка нам, у нас четла пасла. Она мен деп, шатқан күн істек заңзам, шатқан ойнатмыңызды барып сұм деп. Тақпа сардаш күніңізді біз тақпа құшлардың арзына барып сұм деп. Қос-қос сегіз заңызды заңзам, қос-қос сегіздерді барып. А не деп, анды деп, не мен аны пайыға санып сұм деп. Ол кичикдің көге тартылған. Ол чолға тудынырға. Учезы полстурган. Паршанер, ты не зерал, бра. Казанов, ты там за паршанер. Вот, а, рыбал ты зерал, то. А, и тебя паршанер, казанов, ты там, да. А нам, он ты не паскестный, он, да, а нам, на село, не спала, все батрилет. А, он, ты, гумезер, ты, то, не ты, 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 Правильно, мастер, он. А манда, что всегда. Уже крест в себе, а того. Синтезер, кинь, титр. Он маленький, синтезер, тех, кто мне титр, шабаду говорит, барит, он титр. Мандарыш, он ты мне не нападал. Что все подарок? Седер, тут седер. О, то говорит, седер. Синтезер, тех, говорит, барит, он мой мастер. Парень, там вас, парень, там вас. Парвадитам. И так парвам. Вот она, вот она. Дышу лакрсхал. Сардам наш, сарднирга, и хвост-хвости, она звона, мин абахандар вашенза, угранавит. Паяна, парвадитам. Паяна, парвадитам, мина. Это партийская мускашка. А тогда ты здесь, и с чем все отнесся? А я на вас уже тоже. Ну, а где вы там? Утро, что мне не зерал. Видим, все тоже, а все тоже, а все тоже, а все тоже, а все тоже, потом с это спим. На поезд, поребели, надо, да, не на туас артистам. А давар, а нам туасам, туанарам нам. Вот он, нам
Акастанда, Совистерда, Аптун Сандерлекчон. Он чохтан и боджон, он вот, дитя чохтана, озна чохтана. Шугил тене, кэ, брайте чохтан. Ам, андекин генер, у специалистер, музыкант, пьянина у них, а нам, я нам, я нам, я нам, андарка, скажу. У них это тонкий. А разным временем жужжем. И ты, анде, паята, анде, армия пожрал, анде. Чем да, анде, он был. Мат пас, анде, пештос, анде. Паяна мат, у него надо, другой зих сяд, анде, так сказать, анде, пештос, анде, пештос. Анде, мина, армия, чешкина. Соның ағбындағы музыка училищесін тосқан, клубта, школада тоғынған, сарын көгілер басқан. Школадағы тоғазығды үгірічілерге орындағы культура тоғынжылары болысқанар. Олар чылтызақ сарыны толтырп ергенар. Сарыны олып чизне Людмила Иннокентьевна чартқан. Қызы жана сарын пасқану. Мында аны бізінші кластың үгірінжілері толтырп берілер. Чоқтерға керек тоғазыға үгірінжілері деп чақсы темнен салтырлар. Олар Павел Михайловичтың кебілістерін хығырғанар, ойының кезі көсткінер, база сарынар, тақпықтырырланар. Арлықстың шиыры біз, шарықстың шүті біз, хакасеті падалып, айна күнге сусыл парша. Кәбілек сілік шиыры біз, аттама қапай болзын, Хакаси адалған ады біз, қайыл қалбазын қажында. Қозынық сарын молчерінді алтын медальға тұрсығын. Бұл сарын орхостра Павел Михайловичтың қызы Саяна кішігдегі артист тұзын сақысқа кергін. Сезон тоқшылырды
гастрольдер идерге саған бұсқан кіші қалыр же. Аның артистер ше бұсқан алдын қанжы тікізді болған. Позна епшізін артист епшізін жезін құқық сарнамыр. Мен артист еді бұл кісалдым. Маға сарын пас берді, кіші балылар сарын, қар, қозынақ. Аның автотранспорт керегінің сейді бұл болған. Ше ол оңдай табылған. Трактористың шоқты сұпыстыр. Қазы артистерін тележкаға ойды отырып ал, кіші қалыр же, гастролерді. Позным тюрен алынан пасти, политов ал же, шасығын ал же, ташчүрген пісті тракторист. Аның сонды мүндігі сағыстыр базы. Ебді от сарынар, хостар пасшы, баянын қықты тұлайжанды, аның майық паршы. Тұрғыт имайық бар, еште зергі шатпысқан. Кені түнді амин әжімнің қалай отшытқан. Сарым-сарым сұқты сұшытқан кізді. Әжім пастырығы қайды болды, сұрыпші. Ан зүйінді спенже, қарық тартылы болып сұқсалып, анаңын бар. Анаң көрді біз ол қозының түзілді сарым пас сұрын қашықты. Тексі сарын көгілер наузы Павел Баргаяковтың илік азыра үр пазы көк пазылған. Оларының интары парғынары Чылтызақ, Байхазын, Тумпайрам. Бұл школының өгірітшілері Байхазын сарыны епті толтыр бергінер. Қажында үгірін чепсаның бір сарыны қалба-қалба қары жық. Кішік балылар келген әрі школызыры, олар сарыныр сарынерге керектір. Бұл сарыны үгірін чесін, балы жақтар үгірін чесін. Аның арымынды, аның мүнді қайы сарыныға қайы қайындырыр. Мен сақычымында тоқыс үгірін чеге толдыр. Аның біз саның тоғын қылсы, ол асқыстағы еренер қорыны чүрген. Біз аның Москва ғорыт сүршіргіпсіз. Амынды алзың қайтық мұнды қынығы немелер барылыр. Ол Александр Иванович Лебедтің әрі қос басылған. Аның портретін чайып салған Павел Михайлович Баргаяков. Аның қажын поезді біз парчатқанды, ол жоқтыпше Москва зір парзымық, ол вооруженный силының музейін зір барымдыпше. Анды ол қос әлінче аны көр боларға. Аны мен ақытыпшым, мен қады қалғыларсы, біз қады бар келерге түпшесе. Ол аның аңдар үшір келген музейді бұл келген ие. Аның музейдегілер ақшы түлетіршістің осы қыстыраны. Ол түшоқ түпші, түшоқ маға қос түкер болығы керек. Мен мұнда қос түпсалғым. Ол қос түкер болығы ие. Аның ол құстығы жылары келіп, ол музейдің Пазы маға бірденемі керекші оғылды түттірі. Алзып сіздің аңдығы кізілері біздің қайдығы иткін тоқыстары Москвады, аңдығы музейлерді тұрғылып шығылар. Болғыны кізінің аңдығы иткін емелері жоғыл. Апау Михайлович Маргаяковтың ол бар. Көгжі үйдек қосшы болып сабылыншы бір жүз илік басылған қозының еледізі чершаянға чарытылған.
Бұл тоғазығда анын хостарының көзден кемніп салтырлар, чөкі бізі тарып барғанар. Қайзылары музейлерді қайрылылча, Асқыстағы, Ағбындағы, Москвадағы, Суздалдағы. Шынен сайыз құты өтнеке, күрін мен сағын маманы, әмсі шоқта бұқ берем. Бүті выставкалар да біне бүті мақтап атырлым, қарстинын әкті. Амбірінде мен апарған немәзір Москва зары. Әмсі сайызда выставка болған. Самодетельный художник. Она андара хорганда, мин, госан бургаватырлар, она ноги не спарпсана, сонна мишкетер мидерата. Сина бригаштина на углабалыпсана. Хайды гаштина. Абсолютно первую программу народного образования Кавказа отца. Он сидел в Гектер. Синюкскян сад. А мен үйірте барған, конечно, он немі ұлыбалысын ол. Ана сен орғаш менің келіп тұрыртып жаманда, орық сөз әлді. А он сөз әлді ғатилам, Каштинер үстің отырды күшкіл беделір. Профессионал бір, тұлтыр тұсылдан, академ тұсылдан, ұндар тұлтыр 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 Бұл тоғазық пістің қайқыстық чаячып садылған. Сыныпта Павел Михайлович үдек нымақтар, кибілістер чоқтар басша. Ол ақчараға алты кенді сғар салған. Михайлович Баргаяковтың президентілері программаға кіріп барған. Көздімге әйлі қарачы суғы үгірін шешколы дия, аманы үгірін парчабыз. Павел Михайлович Баргаев талсы, я ол пистың хосшы, анын композитор бұлчы, поэт бұлчы, писатель бұлчы, скульптор бұлчы. Мынды анын алжын, школы дейі алжын, тоғынжын андығы немелер толдыр. Прайда немелерді алзыя хайқыстық. Хайди біз өнінді бұлпырчы, ол пистың, чири пистың саблық кізізі, хайди бізге аны танымысқы керек. Анын-анын ичеткін тоқыстарын алып болсын, отқайды бізге үгірінергі керек. Полғыны кізеге е, андық ұс кізе пұларға. Пұлардылы алып болсын, мұнда тоғызы толдыры. А президентлерін алып болсын, көзімге олық өлі қарашы суғыны алып болсын, е, мұнда сілігі нымақ. Индіркетю алдағы библиотека тоғын жызы чаячы ұстың кенділерін көздіге ағылып, олардың әрі қысқы жықте чоқтығылып берген. Оғыстарын түршедір мұнды, базы аның прайда еткен тоғызы, оға іптің сибір қоу сөстердің, аймақ сөстердің пазылық е. Амды аның басқын ол прай алты книга басалған, шатқаның ойнанды. Онда книгасын сілерді көсіп берді шараттым. Стагалосы мойшатқан. Мұнды Павел Михайловичтың позының шүртіс шоғылының ары. Қайды тоқыстар ет салған, қоғыстар шайып салған. Базы басқа да тоғызның ары таңыз болазар. Оға шақсы книга. Мен сақытшам мұндық пістің шаяшы кізінің. Прайда тоғызын. Бұл шағымдағы шон я болзыптың басқа да шердегілер танып шығыр. Шақсы піліп, қығырып, бұрай пілергі керіп. Базы аның оғақ иға сөздерін қықтерілгі сақытшын. Кем постың шиырын ұлығып ша, кем постылының шоқтасы ша. Анда қызының алыны кесті, ашық шарық болыдыр. Қайдық кестір сөздер. Тоғазық тост шытқанда үгірітшілер Павел Михайловичке сыйық четір бергінер. Аймақтың келген үгірітшілер тізін бұз көңілерінің үліскінер. Бүгін біз литература салонына тіп келген болғыз. Үгірітшілер литература салонын көріп қаларғаның арны сақшым. Бізтің қайқысты чаячы біз тіп адал барған литература салонын тімді немі. Прайзына істік шылық болды бүйінгі күнді. Базы пасқар көрінер қысқы күн еші мұнды бұл немі көрді
прайс уса нимачылык истик шайхы күне болды бүн. Мен прайс жүремнің едесізінді маңы. Неме жоқтерға сақчам. Бүн біз кеучерінің чаячыларының қойнынды болды біз. Мында көрінші үгіретшілер прайсы қады бір тене неме бір кізішіле тудынғынған көйлер. Олық алғызым жетішім Домна Михайловна 1909 алпар шатқан үшін. Мен сағатшы 1909-тар олар қажында шит ұлысқа алынанзар неме қайдықты шол көзші біре көзістер болшалар. Пос кізі позненің неме көзістік түшелерін жаныңа пос шиерінің кізілерін кілдісі олғын шит ұлыс ол қажында неме көзістік болыр. Мындағы чапсық тоғазығыны школа сейнінділеніміз тексі республика асғарырға чарир. Саблық чая чыбысты, чыр соғжылары, өдек көр балзынар, сын хай жыбысты зын, өрінгінін чазырбан. Сілер беті үхтім, ашықшар, бұ түйін бектірінің школына шығылғанда, менің өрінгінің андарады екі шарының мағанатыр өс барды. Ға төй білдікші. Ана ары, менде бұ тоғазығыларды, мындала ештір тоғасы тоз отырбалыр, біз барып, сілер пісер ғайды еті өршілігіше, біз сілер сағы жылы өз бастырозар. Вот. Ана ары, бүйінгі келген сілердің ғам, пістің чоқсыған чоқтарыңны, сілер тоза бүктерін шарт, қай тұзалы жерлерін тұзалы мұқ отырағар, бізлерді біздің жоқтарын, соқтысын жоқтарыңыны ұмытпен бірай көксімді ашырапыз. Базы кө черінің көкжізі прайзын жүз-жіз жазер қалған. Бозы үйдек ұзықчыз жазып, бізді сарынларының, қостарының, кебілісінің мұқтарының мұнымындар өрін түрдірузың.